Alas 3 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo. i-chat mo. Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Pinkion mo, Abril 20, 2024. Sabado. Maray na hapon, merendal na po, merendal, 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 merendal. Maray na hapon po sa Indogabos, sa mga kababayan niya to dyan sa bilog na siyudad de Legazpi. Good morning, good afternoon po sa mga taga poon sa Barangay 1 hanggang Barangay 70 kan syudad na ini. Maray na hapon po sa Indogabos. Siring man mga tugang sa mga parantabay niya to diyan sa Daraga Albay. Kumusta po kamo gabos? Sa mga parantabay niya to po sa Sorsogon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Welcome sa programang Pinky on Mo Baby. Ngayon pong aldaw na ininin Abado. Oy, kumusta ka mo dyan, ha? So mga lola, mga mister, mga misis dyan, mga teachers, mga nagtatrabaho tabi sa pribado, nagtatrabaho sa gobyerno, aram ko so iba dyan, dahil mga laog, ngunyan ngani, mga tugang Sabado, ha? Kaya, excuse me, uy, happy wedding nga pala ngunyan sa Samuya tabi na, ano yan, ha? Samuya tabing station manager, Sugar Ray, yan, Sugar Asukar, Mark Dinglasan, wedding ngunyan, na hapon, boda tabi si Toyang, ha? Toyang Maria, ano nga ang full name ni Toyang? Maria Victoria Martinez, yan. Happy wedding sa duwa. Kakasal niya na hapon, diyan tabi sa Albay Cathedral, no? Si Monsignor Crispin Bernarte asin an mga saan makasal sa senda. Tabi, ha? Kaya yan po mga pag-iriman yan sa OKFM, nagkainlaban, yan. Nagkalawusan, kaya po magiging si Toyang, magiging na siyang Mrs. Dinglasan. Yan, ha? Tapos, alangan man na si Sugar Asukar, si Mark Dinglasan ang magiging Mr. Martinez. Pero may nanggadara ang apelyido kan lalaki pag ang duwa kinasal. Alright, o sige po, congratulations tabi sa satuyang mga pag-iriba dyan sa OKFM. Yan, mabuhay. Alright, o bueno, mga tugang, ang satuya tabing tataramon mo niya na hapon, ang satuya tabi na word for the day, sandali lang. Ang satuya na word for the day na, excuse me po, pasensya na tabi. Medyo may, kung ang sakuyang halo na nagsusuro sa bit, madali lang, hilingon tabo na susatuyang tataramon mo niya na hapon, na ano yan, sa tuya na nahanap ka. O ito, ang sa tuyang word for the day, sugba. Yan, sugba. Isugba mo nga ya. Ano nga ang sugba sa Bicol? Sugba. Bako po siya so baili, ha? Bako siya so utong so igwa kita ki dance instructor na nagbabarayli kita. Diba? Ano? Mara na nga girl nga tamasog ba kita? Ano nga? Masumba nga ay sumba. Yan, mazumba. Mazumba nga kita. Yan, mara na kita mazumba nga kita. Iba po ito, zumba ito, baili ito. Ini po na sa tuyang word for the day, sugba. Meaning, ang sugba tabi is to put mga tugang to cook over an open fire. Yan. Yung baga bibugtak mo mga tugang ng kwan, ang ano niya, ang sira o anong manabagay na gusto mong lutuin diyan, bibugtak mo ang apod kan sugba. Yan. Ang apod kan sa muya idarang. Yan. Gari baga so barbecue. Yan. Iyan baga na barbecue, ibugtak mo sa baga, ang apod kan sugba. Yan. Isugba mo nga yan. To barbecue. Yan. Sabiyon pa lang kadadi. Ang sugba palan, mga tugang, ang gusabihon ka ang tabi, mag-barbecue. Barbecue, it's a barbecue. Yan. Di ba? Kaya sugba. Ibugtak mo mga tugang sa kalayo. Iyan baga nalitson? Iyan nalitson baga? Nakasugba baga yan, di ba? Grilled. Ang yan, tama, grilled palan, grilled.
ang apod pigluto mga tugang sa baga. Yan. Yan tabian sa tuya natataramon ko niya na pagkahapon. It's about sugba. Pambira ko naman agad na ba daw ang guna. Kami kayo, ang term yung pigagamit sa bulod, dinarang. Darangon mo nga niya. Pagabot ko digi sa sentro, ang dadadangog ko na apod ninda is bako darang. Ihaw. Yan. Ihawon mo nga niya. Yan. Ihaw ang apod. Tapos man sa ibang mga lugar, ihaw, ang iba, parilya. Di ba? Parilya. Yan. Yan, si pinarilya. Pigluluto dyan sa ibabaw kan, sa pagi kang aso. Parilya. Yan. So, agumbaga dati ni Dulce, isa nga nito si Shasha Parilya. Sarawayo. Shasha Parilya. Shasha Padilla. Yan. Parilya. Yan mga terminologies na halos magturugang na pinagagamit mga tugang sa word na yan. Sugba. Yung manangga dadi. Diyan baga sa nga nito, sa nito sa Iriga. Ano nga niya sa festival yan sa Iriga? Tinagba pala yun. Tinagba iba-iba. Pag una ko sugba. Di ba? Basta dinarang or dinuto mga tugang sa kalayo o sa baga ang apod kan. Pag binugtak yan, the act of putting on fire. Ang apod kan sugba. So pagluto mga tugang sa paaginin kalayo o kaya nin baga. Yan, naday po nagagamit. Naday po mga tugang nagagamit ki kuan. Naday po nagagamit ki okay, o bueno. Ngunyan mga tugang, ang sa tuya, tabing mga samno sa pagkabuhay nin tao, digdi po sa DCGB, sa programang Pinkyon mo, by the way, tabi, dengo na magpaparaarapod, tabi, kwan ini, recorded po ang programang ini. This is a recorded program. Yan, okay? Ang pag-irestoryahan tatabi sa mga samno sa pagkabuhay, mga signs that tabi na successful sa buhay, according to psychology. Yan. Kanwebes baga, ang topic mga tugang sa mga signs na ang saro databing lalaki, kamumutan kanya nin habang buhay. O ang sarong lalaki, ma-stay sa imo nin forever. Yan. According man ito sa psychology. Pero ini man na topic mga signs databi that you will be successful in life. Signs na ikapo successful in life according to psychology. Yan. Pero pag sinabing success, anong gusto sabihin yan, di ba? Pag sinabing success, ilingon ta daw ang definition kang success. Madali lang ha. pag ang sarong bagay na kuamo, pag ang sarong bagay nangyari ayon sa gusto mo, tama, di ba? Pag ang sarong bagay nangyari gara susog mga tugang sa gusto mo o gari susog sa obheto kan sa imong gustong magibo, ang sabi, ayan tabi, pili mo siyang magibo na successful, di ba? Halimbawa, ang once ng objective mo, the objective mga tugang is met, di ba? Ang obheto na meet mo, tabi, kung sabi yung kaan tabi, nang nangyari sa gusto, halimbawa, ang obheto mo nga gusto mong makatapos in pag-eskwela in college, o nakagraduate ka, kung sabi yun, successful ka sa imong kagustuhan na ikan makapagtapos din college. Ito sabi, ang success databi, mga tugang is the fact of getting or achieving wealth, respect, or fame. The correct or desired result of an attempt. Yes, di ba? Successful. Halimbawa nga kaya baga paminsan mga tugang, malaog ka baga sa banyo, grabe na ang pamati mo. Pag ito linuwas mo, anong sabi ta pagluwas ta? Success! Bako kayo? Bako tabi yo? Pagluwas ta baga sa banyo, masabi ta, ay, success! Tapos, nakakapot ka, kigamot, kapot, kidaraga na type mo. Ano ko sabi yun? Ay, ngayon, wow, success! Successful ngayaan sa kung gustong mangyari. Di ba? Yan tabi. Pero, ang success da mga tugang is not a one-size-fits-all concept. Yan. Kung sabi yun, ang success da tabi, bako siya so, gabos ngaya nagigibuhon mo, pwedeng mangyari. Kung sabi yun, may failure. Once you are, mga tugang, on the process of attempting it,
kung anong gusto mo mangyari, pwede ka tabi na bumagsak, pwede tabi may failure. What is looks, what sabi digdi mga tugang, it looks, ano ba magkaiba, ang success databi, bikulong ko na sa tanga, hindi kita masala, paminsan pag-English na sala kita. Sabi digdi, ang success databi, nakadepende sa ibang sa tao. It differs from one person to another. Diba? Pero databi, yung mga indicators, na sarong tao pwede mong masabi na successful according to psychologists. Yan. Inadalam pati ini. Psychologists have done extensive research on the traits and habits of successful people, providing us some insights into what it takes to make it big. Yan. Kung baga ng mga successful businessman, di ba? Businessmen, ano ba dyan? Mga sapatero, ano ba dyan? Mga, iling nga si Manny Pacquiao, di ba? Kargador sa pier, successful siya sa pagiging boxer, naging senador. Nag-ambisyon pa, na gusto pang maging presidente, tabing okay na kota, na-disquido lugo. Diretso niya man ito. Diretso niya man tabi ito. Di ba? Pero look at that. Kita kayang mga tao, mga tugang, ang problema sa ito, dahil kitang sawa sa buhay, dahil kitang kasawaan, kita po, mga tugang, sabi nga ni, dahil po kita dahil hangganan ang sa tuyang gustong mangyari. Pag igwa, sige sana, nakuha mo na ining, gusto mong yaki, 1,000 sana. Nakuha mo na sa 1,000. Gusto mo pang makakaki 1,500, 2,000. Day kitang sawa sa buhay. Sabi nga ni kan Utongso, nadangog ko na naghumiliya diyan sa St. Padre Pio. Day ko lang alam ko nitong padi na ito. He was discussing, he talked about mga tugang success sa iyang homily. Sabi niya, ang problema data sa mga tao, tatay kitang sawa, sige-sige sa nang gusto ta. Kung nakuha mo na ngayon sa rumbagay, gusto ta pa kaini. Nakakuha ka ng mga tugang kibulawan, gusto mo pa nang makakuha ki diamonds. Kaya lang success ta, daing measurement, daing katapusan sa buhay nin tao. Yeah. Pero, ano tabi ang mga indicators, mga signs na pwede kang maging successful sa buhay? O ni, number 1, dagogan indo ini. Embrace failures. Sabi kan mga psychologists, those who are not afraid to fail and who can bounce back after setback are more likely to achieve their goals in the long run. So mga tao mga tugang na dain natatakot na mabumagsak o masala, asin mga tugang sa mga tao na kaya databi mag-ulit giraray pagkatapos indang masala, iyan databi mga taong kayang i-achieve ang sa indang gusto na mangyayari sa lawig na panahon. Ay, sa totoo lang, arog ako kaiyan. Ay, bako, hambog mo ngayon. Hindi ko sabihin. Pag ako nag-failed sa sarong bagay, pag ako pagpaparasabihan mong arog ako kaiyan, challenge ako kaiyan. Pag ako nag-fail sa sarong bagay na gusto kong mangyari, di ako nagpupundo, mahanap akong paagi. Mahanap akong paagi kung paano siya, mahanap kitang marhay na paagi para makuamon sa imong goal sa buhay sa ibang paraan. Yan. Alright? Sabi po ni Dr. Carol Dweck, sa pong psychologist, ang author niya po, isang libro na Mindset, The New Psychology of Success. Sabi niya, mga tugang, in a growth mindset daw, challenges are exciting rather than threatening. So rather than thinking tabi, mga tugang, tabi niya, dapat natabi, ilingon mo kung anong chance na ikatabi magasinso. Yan. Di ba? Di ka natabi masinso mga tugang, kung biga para iling mo diferensya kan kalaban kan iba, dapat natabi, ilingon mo diferensya mo, kung paano mo magibo, iyan. Buda, di natabi kita matakot sa failure. Tistingon, di kita matakot sa mga arugan para databi mahiling ta. Alright, number 2, clear vision. Uy, dapat pala igwa ka ki-vision, adi. Kung sa mata, may malinaw kang paghiling. Kung sa plano, igwa ka ki-malinaw na direksyon.
Yan. Ang mga goal-oriented person databi, mga tugang from a young age, it had a clear vision of what he wanted to achieve. Yeah, yung mananggad. Adi, ako pigpaplano ko talaga yan. May mga aki, ilaw ng mga aki ngon yan, gusto ko ngayon maging arog ka ini. Gusto ko ngayon na maging arog ka ini. Gusto ko ngayon na mag-asenso sa buhay. Ikaw sinang clear vision, although sa pagkuhan kayan, pero ano iba, ang mga bagay na, hindi mo basta-basta magigibuan kaya mas talong madaling panahon. Sabi kan psychologist, ang perspective daan ng tao, mga tugang, psychologist affirm this perspective. Di ba? Na dapat tabi ki clear vision, may clarity of vision ng tao. And ang clear vision that tabi was instrument in success. O saka sabi po ni Dr. Albert Bandura. Yan. Midbin nino si Albert Bandura. Garo parientes po ini ni singani sa Zorro baga. Zorro si Antonio Bandura. Bandera nga yato boy. Yun pala na di. Bandera pala. Antonio Banderas. Alright. Diba? Number 3. Willingness to seek help. Sabi mga tugang ni Dr. Carl Rogers, sa po na most influential psychologist, tabi kita matakot mga tugang na maghagad nin tabang. Yung mananggad. Ano? Tagabos na kitang tao, nangangaipunin tabang. Dapat na, let's be aram nindo mga tugang, let us be honest, tabi. Life can be really tough sometimes. Yung mananggad. Adi, ang buhay nin tao, kadakol na mga challenges sa buhay, mga agyat sa buhay. Di na tabi kita mga tugang na matakot na maghagad nin nin tabang sa mga taong pwedeng makatabang sa imo. Kaya lang, ito man mga tugang na mga hinagad ng tama na tabang. Bay man paglingawi pag maray na ang buhay mo. Di ba? Masiramon mag-inom kitubig ari. Di man paglingawi tabi kung maray na ang buhay mo. Ano ba kaya? Tabing maray naman ang buhay. Pagtuktok sa araw, maray na hapon. Ay, sir, may naghanap po sa imo. Naghanap sa katabang mo. Ay, si Sayan. Ay, sikwan ngaya po friend mo ngaya po siya kan mga panahon. Ay, sabihan mo, wara ako. Nagluwas so katabang, so maid, so kasambahay. Sabi ngaya, tiyo, pasensya na po. Ay, nata ngaya nini. Sabi ngaya po ni kuya, o sabi nga ni sir, wara ngaya po siya. Ano? Sabi po ni kuya, sabihan tagada po na wara na siya po siya digdi. Pero di ba? Diba? Gayo, kay puha na, day paglingawan mga tugang ang nakatabang sa tuya kan mga nakaaging panahon. Alright. Now, next, embracing change. Dapat tabi tatao kita mga tugang na mag-ako kan pagbabago. Iyon man ang adi. Ang pagbabago databi is pwedeng desired, pwedeng gusto mo mangyari or unexpected. Human ang adi. Ngunyan ko lang nagkasarabutan ini. Change, whether it's desired or unexpected, can be unsettling. Pwede databi siya mga tugang na inaasahan mo o dahil mo pinag-aasahan. Ang pagbata kita bagang mga tao, lalo baga sa opisina, natadaw kitang mga tao tahabutang pagbabago. Namali siya nindo yan. Abutang pagbabago. Pag nag-implementar ka kibago sa opisina, ay nako. Anong primero tang reaction? Harabo kita. Because changes, mga tugang, usually affects the workflow of in an organization. Yan po, nabasa ko man sana po yan. Diba? Kaya kitang mga tao na, pag may pagbabago sa opisina, pag may babago sa kung ano, ay nako, ibang reaksyon ta. Arabo kita, iyo na ngaya ini. Diba? Sabi ni Dr. Carl Jung, saro man na psychologist, the most intense conflicts, if overcome,
leave behind a sense of security and calm that is not easily disturbed. Yan. Di ba? Ano nga, subikol ka ito? Yun na po ito. yun na po ito. Yun na po ito. Alright, number 5. Another tips databi, mga signs databi that you will be successful in life. Ang sa tuyang topic, para sa mga binaburukas pa sa dakang radyo, signs you will be a successful in life according to psychology. Yan. Alright? Yan po. Nasabutan. Alright. Sabi digdi, not being a smartest in the room. Yan. Unsuccessful dak nin tao, di man naman mga tugang nailing ng pinakamatibay, ikang pinakamatali, iyang pinakamatibay. Di ba? Gari ka ngayang pinakamatali sa ay so totoo lang. Nakuron akong kamidbid ka iyan na mga naging kaklasiko, dahil mo talaga ma-expect na sinda mga na successful in life. Dahil mo talaga sinda mahusgahan ang buhay nin tao. Totoo lang. Dahil mo talaga may kaklase nga na very successful na siya ngunyan sa Malaysia, may sa Singapore, o pag nagtuturparan kami, akong pinakamaluya sa inda. Ikaw na akong kaklase sa college, kuha na siya ngunyan, school principal, division, magsalaba, supervisor na. Matimakon siya, ka nagkaklase ko, dahil nga siya nagapararibok talaga. Pero look at that, ansa inda mga tugang na. Kasi rumdumon ta databi, nakita mga tugang pagyaon sa sarong kampo, sa sarong opisina, sa sarong organisasyon. Rumdumon ta databi, although kita databi ang leader, pero dahil mo pag-isipon, dahil kang pinakamatali. Tandaan ta databi na an intelligence comes in many forms, and that being open to learning from others is a form of smartness on its own. Ang nasabutan ko lang po digdi, ang tali databi ng abilidad mga tugang nag-aabot sa iba-ibang klase nin porma. Iyo baga, kaya baga may pigaapod baga na multiple intelligences. Yan, di ba? Gariman sana sa mga sarong teacher da sa nailing ko, hindi ko aram kung totoong teacher ito. Nailing ko mga tugang sa TikTok, ngaya class. Tapi existing niya sa mga akin niya, estudyante ko siya matali sa math, ngaya class. Meron akong 7 anak sa una kong asawa. Mayroon akong 5 anak sa pangalawa kong asawa. Mayroon naman akong 2 anak sa pangatlo kong asawa. Aber daw class, sisay sa inyong pinakamatalino. Sa madaling sabi, ako ay isang... Ngayon ma'am, pakiulit po. Sabi kan so, ulitin natin class. Ako ay may 7 anak sa una kong asawa. May 5 naman akong anak sa pangalawa kong asawa. May 2 naman akong anak sa pangatlo kong asawa. Sa madaling sabi class, ako ay mayroong... Sabi kan utong sa estudyante, ma'am, yes. Anong sagot anak? Sa madaling sabi, ma'am, kayo po may kalandian. Day ko aram ko. Diyan baga, pwede baga mag-impersonator sa mga TikTok, mga YouTube, sa mga kwan baga. Day ko aram ko nito, baka mag-totoong teacher. Ganun na, baka man teacher ta. Kaya nga content po ito created mga tugang sa YouTube. Pero magkonsilo baga di. Pero rumdumon ta databi. Look at that intelligence nin aki. Ilan man tali. Ang kunik-kunik ka nagdadangog, ang presumption mo tabi, math ito. 7 plus 5 plus 2. Di pera, 7 plus 5, 12 plus 2, 14. 14 dapat ang answer. Kung naman, matalion baga sa aki. Ma'am, ano? Yes. Sa madaling sabi, ma'am, ika po ay may kalandian. Kaya, dinatabi kita magparoro hambog na kita ang pinakamatali sa sarong lugar, sa sarong opisina. Gabos kita may tali. Ang gabos na tali nagluluwas sa iba-ibang klaseng forma. Diba? Uni sa muy sa uning mga technician mi. Ining technician. May kanya-kanya, uning tali ni Jerome, na kuman kaya iyan na magparakuti-kuti kan Facebook Live, buda iyan tabi na computer na ayan. Uning tali kan technician, may kuman kaya na magparakuti-kuti ka iyan na mga diode kan transmitter na iyan. Uning si Shara, iba man ang tali ka ni Shara. Di ba?
matibay ini minasurat. Ay gawa man siyang naibang tali. Ang gayon niya, dayo man basta-basta matawadan. Yan. Diba? Tama? May kanta. Diba? Kaya, kita databi mga tugang, may kanya-kanya, may pig-apod na multiple intelligences. Yan, di ba? Kaya ito may eskwelahan baga kanina kunya umpa sa eskwela na multiple intelligences. Alright, now, number 6, persistent determination. Success databi is rarely achieved overnight. Ang pag-asenso sa buhay nin tao, bulan sa tuyang success, mga tugang, di man databi yan na kuhan, di man databi yan na nagigibo sa laog sa nanin, sarong aldaw, nin 24 oras. Igwa man po iyan mga tugang igwa man po iyan ki mga, igwa man po, then basta-basta madara, pwede siyang mga sambulan o whatever, basta po man madadara tabi sa laog mga tugang din. Pambihira da tabi yan, ng success, madara mo tabi mga tugang sa laog din 24 oras, di ba? Alright. Bago yan tabi, mga tugang, una ang success. Kung halimbawa, mga tugang may problema ka sa imo tabi na na may problema ka tabi sa imong anong apod ka yan, sa imong liver, una po ang pwedeng success na pwedeng makatabang. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung dahi ka magbabago, asin tanganing maugmang atay, kay pong sabayan nin proteksyong liver aid. Liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para sa salod, asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, saro po na antioxidant na probadong efektibo sa pagtaonin proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o babawasan ang danyos kan sa tuyang atay. Efektibo man po ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man na wara, mahilig ka man uminom o dahi, mas maray po na sabay ang liver aid silimarin capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal po sa mga butika nationwide. Alright, magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas, mga tugang gini po sa DCGB. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apec o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. An sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Lagi mayor noon ay kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay mayor noon ay kap. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di si GB. Balik kita mga tugang sa programa, digdi po sa DCGB. Uy, madali na mag alas 4 nin hapon. Digi daw kita sa satuya na mga pasensya na kamo dahil kita ngunyan kimahiwagang tanog tabi. Good morning, good afternoon sa mga nakatutok mga tugang sa tuya tabi na Facebook Live. Siring man mga tugang sa mga nakatutok tabi sa inman na Partikan Mundo. Asin magin sa mga nasa harong. Mga tugang sana, konsensahin sana kamo dyan. Good morning, tabi sa Indo Gabo. Digi daw kita digi daw kita mga tugang sa mga health tips, Aram mo, kaya, mas marikay nagkakaong kita ki mga prutas, aram nindo mga tugang kan, ang benepisyo kan, pagkaon ki kwan, ki pako, ano ang pako? Uyang baga na
pigagamit mga tugang sa kinurubong. Uy, mga na pag may aurora, naling nindo yan. Yan ang pag may aurora baga, may ling nindo ko dyan mga tugang mga pigagamit sa kinurubong. Anapod kan sa muya, kinurubong, sa mo napod kaan. Actually, kanyaon ako sa bulod, sa totoo lang, di ko aram na iyang palan mga tugang pigakaon. Unferns pala. Yan na, lingawan ko lang sa apod mi kaan. Pasabi, pigtotok bas misanan sa kwan. Iyan tabi na fern, mga tugang, sa totoo lang, kung di ako nakababa digdi, kung di ako nakababa digdi sa Legazpi, di ko mga tugang ma-imagine, masa nasabutan, nang pakupalan, pigkakaon. Pako, no? Diyan, kaya di ko, ngayon nga, pigkakaon pala din dahon na yun. Sa mga niya ko, pigkuan lang ini, pigbuburog tak, mga tugang sa kuan, pigbuburog tak lang iyan sa, sa pag may aurora kami, gigimuming payag-payag yan baga sa mga, tapos ibibog takan ki imahen. Doon pala na klase may pig-apod na fiddlehead. Pwede gapat ng sarong klase, mga tugang nin pako. Maray pala na yan, ang pako. Taon-taon, pag i-restoryan tatabi yan, mga tugang na pako. Actually, hindi ko aram kung napod kan sa Tagalog. Pero digdi sa tuya, talaga, wala lugod sa pigbabasa ko. Madali lang po. Nawara so sa kuya na, madali lang, nawara so sa tuya na pinaggon health benefits. Nawara lugod so fern. Yan, oto na. Pako, alright. Anong mga tugang ang karahayan dakan pagkaong kipako? Sabi digdi, ang pako, mga tugang, pigagamit pala iyan na fertilizer, medicine, food, and decoration. O tama mananggad pala, diba? Ang pako, pigagamit na fertilizer. Nadahon ka ang mga tugang na alang na, maridang fertilizer yan. Bulong, pigkakaon, asin, dekorasyon. Tama, tapig di dekorasyon may talaga sa aurora kang panahon. Ang mga native na habitats, ang ferns tabi, nagiserbi nindang purpose sa stabilizing soil, and preventing erosion. Iyo. Taampuon kaya na pako, mga tugang, pag tinanong mo, nakakatabang mga tugang iyan sa tuya na sa tuya tabi na pag-erode nin daga. Pag tinanong mo iyan kay matagas ampuan mga gamot baga, matagas ampuon, kaya nakakakuan tabi siya, nakakabenepisyo mga tugang sa bagay na. Sabi digdi, pagkaon pa lang kay ferns, paminsan mga tugang may allergies. No? May allergies pala iyan. Pero databi, aram na ko saan masiram ang fern. Ang fern, mga tugang, masiram sa ito? So, ito bagang sumay kismikwik. Ngarang kan salbatan ng iyan? So, pigusup-sup. Sa pigusup-sup baga, piputol ang puro, tapos gigataan kimaharang. Tabagwang. Yan. Tabagwang. An kaya baga, ang apod kan sa English na tabagang, kiss me quick. Ang apod tabi kaya sa kuan, kiss me quick. Di ba? Dahil mo basta-basta makasup-sup, kung dahil mo biglaon, pipatagisup sa na yan. Kiss me quick. Yan. Tabi, tabagwang. Masiramon bagaan, bugtakan mo kipako. Buda mga tugang ampako, pampadagdag sa gatas kan bago, mga tugang mag-aki na misis. Pampagatas po yan na pako. Yan. Gata, tapos pako, tapos diyan sa bugtakan mong dit na harang-harang, ay salbatan ng siram. Unfern that tabi used for pwede palan sa may rayoma. Ang apod palang kampako, maiden hair. Ang apod ka, maiden hair. Ang apod.
M-A-I-D-E-N, hair. Maiden hair. Adyentum pedatum. Yun pala ang kuwang kaiyan, ang apod kaiyan. Iyan databi, ang pigagamit databi so marginal wood fern na ang kuwan mga tugang, ang scientific name, Dryopteris marginalis. Used for rheumatism. Yan. Basta fern pala, nabubulong, alibaw dayan ngaya kuan mo, itapal mo da tabi sa rayuma. Paminsan nga ni pala may mga fern man nabulong mga tugang sa asma. Okay? So yan, pati pala, ferns used for gynecology, including menstrual, postpartum, and breastfeeding. Oh, dakulo nun pala yan. Fern used for the blood. Yun. Okay, yan tabi, mga tuga. Pero, kadaklanda tabi mga tugang sa mga fern, dahil man pigkakaon tabi. Pili man sa nang pigkakaon na fern. Di matinubuon bagaan. Buda. Magayon nga ni ang mga tugang na pangkwan, pang dekorasyon tabi. Pwede siya mga tugang na masitas. Pero sa totoo lang, sabi ko sa nito ka sa bago, na-discover ko lang na ang fern palang pigkakaon. Di ka na ako nakababa sa Legazpi. Sa bulod, dahil man pigkakaon niya, pigdidekurar mi tabi, iyan mga tugang na fern. Alright? O bueno, tabi, yan po ang satuya, mga tugang na mga dagdag na istorya, hindi po sa DCGB, ngunyan tabing hapon. Pero aram nindo, mga tugang, ang saro sa, kung halimbawa ngaya, kwan kamo, ay ano yan, ang pagkaon na maray ngaya, kung medyo alam ko ang blood sugar nindo. Si Ma'am Brenda, nailing ko kaini, so lang ko ang blood sugar nindo, yan tabing kamote. Si Ma'am Brenda, halang ko ang blood sugar ni Ma'am Brenda, detabi siya mga tugang detabi siya anapod kay ni nagme-maintenance. Yo. Madali lang tabago yan na kamuting yan. Maintaining blood sugar stability benefits from quiet high content of fiber. Prevents anemia. Yan. Ang anemia baga, so so na maluy ang kapulahan kan dugo. Benefits from quiet high content of iron. Nakakabawas databi nin bad cholesterol. In increasing good cholesterol in the blood. Benefits from, yan. Di ba? Yan databi ang karahayan. Kaiyan, mga tugang kung kita databi na mahilig na magkaon, kaiyan. Okay? Yan. Sige. Basta, pero, ang anong manabagay po na sobra, tabi, bakoan maray. Ha? Anything, mga tugang na sobra, tabi, bako maray. Dapat, gabos na pigakaon ta sa lawas ta, gabos tabi yan in moderation. Tangani po na dahil kita problema. Ano? Diyan naman kaya, nagparakaon kita. Bingayang maray pa lang ngayon sa kawan. Parakaon ka kadakol, mga tugang na mga anything na, ang ano man tabi na sobra, bako maray. Diba? Yun nga, ibagang mani. Dapat kayan, so, kung saan ang pagkaon mo, bako na nasobrahan kita. Yan po mga tugang nakakaraot man sa lawas nin tawo. Okay? O di sige, ano yan? Ngunyan tabing Friday o dyan na hapon tabi. So mga masirimba dyan, pwede ka muna magsimba anticipated mass. Okay? O madali lang ta. Igapa kita kidagdag na mga samnungon niya na pagkahapon sa tuya na programa. Kumusta po ang mga estudyante dyan? Grabe ngunyan ang ang panahon tagari naman na naman sa pag-eskwela tata nagkaigo baga ki scheduling mga tugang ki mga pag-eskwela mga tugang sa satuyang palibot. Alright. Uni po bago kita magpaaram mga tugang sa tuyang programa ta mag-aalas 4 na po nin hapon. Hay na nga nito. So gusto kong ihiras sa Indo. Nawara lugod. Nawara. O yun na. O di sa kwan palan sa ano ngunyan? Petsa 19 ngunyan. Anyway, next week pa man palan ito ng mga aktibidades na ito. Pero ngunyan mga tugang na mainit ang panahon na
kwantabi o sa ano yan, sa naging discussion ni Dr. Chris Gianan. Mag-ingat tabi kita sa, dapat dumangan sana kita sa mga mapriskong lugar permi, lalo na mga tugang so may mga problema sa ano yan, sa high blood. Kung high blood ka, dapat po dahil ka basta-basta na nagpapara ano yan, dahil ka po basta-basta na nagpapara balad. Dahil po ika nagpaparabalad, tabako tabi maray mga tugang iyan sa tuyang salud tapag tinamaan ka mga tugang nin pagbalaan nin high blood, yan. Madagdagan ang heat stroke, mas maray po kita mga tugang na magpreparar. Okay? O bueno, mapaaram na tabi kita, mga tugang di po sa tuyang programa. Masunod na iba pang mga programa, hindi po mga tugang sa DCGB. Mabalik po ako sa aga, sa iba pang mga programa as in edisyon, mga tugang kan DCGB sa programa niya tong Morning Hirit. As in po sa Radyo Klinika, magantabay ka mo ta, pag-irestoryahan ta mga tugang an epekto, pag-irestoryahan ta mga tugang an epekto kan grabing init, grabing init mga tugang sa tuya tabi na taman na mga hayop. Yan. Ano epekto ka na init na iyan sa mga pets niya to? Mas maray po na matawan ang kita kitipta. Kaya nga kita nag-ataman ki mga hayop para po mga tugang makwanta matawan ang taman sinda ki maray na serbisyo sa satuya ng mga kababayan. Mas maray na serbisyo, as in mas maray man mga tugang na trabaho sa satuya na sadiri. Okay? O de bueno, mga tugang, mapaaram na po ako sa pangaran kang Bilog na Tropa, kan Bilog na DCGB, ngayon pong Aldaunin Friday. Salamat kan sa inyong pagantabay, didi po sa programang Pinkyon Mo. Thank you, goodbye. Maray na hapon po sa Saindugabos. Camille Pratsiambao po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwa.